Salmo 86. David implora a Dios misericordia y es salvado de lo más profundo del Seol. Jehová es bueno y abunda en misericordia. Todas las naciones adorarán delante de él. Oración de David. Inclina, oh Jehová, tu oído, respóndeme, porque estoy afligido y necesitado. Guarda mi alma, porque soy piadoso. Salva tú, oh Dios mío, a tu siervo que en ti confía. Ten misericordia de mí, oh Señor, porque a ti clamo todo el día. Alegra el alma de tu siervo, porque a ti, oh Señor, elevo mi alma. Porque tú, Señor, eres bueno y perdonador, y abundas en misericordia para con todos los que te invocan. Da oídos, oh Jehová, a mi oración, y atiende a la voz de mis ruegos. En el día de mi angustia te invocaré, porque tú me responderás. Ninguno hay como tú entre los dioses, oh Señor, ni obras que igualen tus obras. Todas las naciones que hiciste vendrán y adorarán delante de ti, oh Señor, y glorificarán tu nombre, porque tú eres grande y hacedor de maravillas. Solo tú eres Dios. Enséñame, oh Jehová, tu camino, caminaré yo en tu verdad. Consolida mi corazón para que tema tu nombre. Te alabaré, oh Jehová, Dios mío, con todo mi corazón, y glorificaré tu nombre para siempre, porque tu misericordia es grande para conmigo, y ha librado mi alma de lo más profundo del Seol. Oh Dios de los soberbios, se ha levantado contra mí, y una congregación de violentos han buscado mi vida, y no te han puesto delante de sí. Mas tú, oh Señor, Dios misericordioso y clemente, lento para la ira y que abundas en misericordia y verdad, vuélvete hacia mí y ten misericordia de mí. Da tu fortaleza a tu siervo y salva al hijo de tu sierva. Haz conmigo una señal para bien, y vean a los que me aborrecen y sean avergonzados, porque tú, oh Jehová, me ayudaste y me consolaste.